Bala Ken Rosas. Tinapalabas, imanugot ni Joyce nga testigo kontra Ken ni Raul. Ngan dagos matlang dahito ang nagbabawi, gapu iti panang blackmail ni Raul. Ginundawayan mat ni Emily ti pan nakadisgrasya ni Jeremy tapno makawid dahito iti Pilipinas. Panggapan na may patungpal ti plano na, kaya't iti klinik nga impatakder ni Emily, nakita ni Nana Linda daytoy. Si Mang Patmat iti dayta rabiin ni Darius, kaya't naklat ni Nana Linda gapo iti kalat a panagbakasyon ni Darius. Nakaawat mat iti awag ni Raul manipod ken ni Jeremy. Itagagayem, tengganyo tituloy tinubala tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Dayta ka dilaang ti ipaaramid mo? Dagitin to sumarsar no. Ura siya ton ti mga ramid, Raul. Anya nga rod itati kayat mong aramidek? Dungag ka. Ibagakkan ka. Sige, danggak amin nga ibagam. Nana Linda, anya ti mapaspas ng Makdita probinsya? Ay na, kasla artista ni Emily apadpadayawan dagiti tattao. Kada ibagana palakpakan da. Ado nga min dagiti na itulong na. Iso akas taon na iti panagbiliptakan ko na. Ang kalpasan dagito'y nga inaramid na. Anya ti sumaruno. Agsingir taon. Dayta mo ti pampanunutek ang mapasamak, Nana. Ay ungayam Alexandra. Saan mo nabirukan pa'y ni Darius? Naglive, kat di na pa'y imbaga kanyak. Naamuak langan kin ni Hepe. Wala. Gaputa agda dito'y probinsya. Saan ako namasdaaw, Nana Linda? Ay, siyak ti mabain iti kastangar aramidan ni Darius, Alexandra. Makamiris tumit lang ang Nana. Ay, pampanunutek nga ron ti pumadawan di tao eh. Anya? Wow, paysulkong ti plano. Di ako maaramidan dayta, Nana Linda. Kaasila ang ni Darius no agmay-may sa dita. Rumara kita, Nana Linda. Mapanak gumatang iti materyales. Ang mga ramat pang renovate dito balay. Nagpakada ako, mama. Meh, sa dino ko matipapanan nyo. Pumanaw akaw. Panya? Iparenovate mo da ito'y balay. Tapno dito iton nga giyanday ta nga Emil ay saan ka day. Saan, Nana? Sakbay ang mapasamak day ta. Pumanaw akaw. Nana Linda, da kayo lang ang tinam na maag. Pangasiyo, di ko kumamat aramidan dayta. Ay, nagan na laungan amang ikaw, kat agkin tayo akaw. Daytan tulakit din makadwak manang iti may sa balay. Ay, yak kayat Darius. Nana Linda, asino nga minti nang imbaga kada kayo? Ngayawid ko dito'y balay ni Emily. Ay, dayta parparik na kanyak Darius. Kan amok ba, nga iso ti makagapaw no ape anagawid ka dito. Diwa mo ti sasawan nyo. Ah, Aramidak da ito'y para ken ni... para kini Emilaisan ka day. Isakripisyo ti panawon mo, gapukan ko na. Saan, Nana? Aramidak da ito'y para ken ni Alexandra. Anya? Palimad ko lang kumada ito'y nga. Imbaga kon kada kayo. Kasano ko maaparakin ni Alexandra? Kat no pinanawam latan, di ka pa'y nagpakpakada. Diya kami naman, no. Kasano kong ibagakin ko na tirik na. Idin tutak kaslawan rik, Nana. Nana Linda, narigat ka di nga awaten dayta. Pangasim, ikandak kumapay itinan anay apanawan. May sala ang aklik ti hacker iti computer na. Maminpinsan mo ta na mapirdi ti dayaw ni Joyce. Maawatan ka, Michael. Nakabirok man ang ti hacker ti pangkontra na kada tayo.
No kaano pa'y mata madiskubre tayo ti wagas apang kontrakan ko na. Di kag panunot iti kastamay ka. Tad-ad dalaan nga agdanag kayo kini Joyce. Awanan, ma'am. Talagan siya agbaligi dagiti hakar. Awanan ti makaabak kadakwada. Libridan ang mangiwayat kadagiti na duma-duma ak krimen babaan iti internet. Bakit na pastak dati madama ang maipagpatak ka? Sino nga tangin akong kupa iti dito? Bantag kang karutan lang iti dito. Gamit papatakbiranan iti pastak. Hello? Darius? Emily? Kumusta ka? Mailiwag ka. Alasin, di na kumarakupan. What's wrong? We're friends. Ado dagiti trabahador ang makakit-kita. Tao pa kita. Kaya't nasawan. Kukom na iti pastak ang maipagpatak din. Ginatang ko tita ka. Lanok na negosyo dito eh. Oh my God. Mapantay iti kantin. Sana. Kadagasak lang dito. Ito'y nakapasamakan idi na inside. Tsaka malibatan, Darius. Mananatawan tinapalabas. Ngam amok adito'y abanda tinagramusan Saan ko man napagsaritaan pa dito? I won. Partner mo gayak ni Alessandra Arenamus, TV and partner ti Inana. Emily, kunak mo muna balbaliw ka. Of course! Kanayo na ka na makimisisa. Tumultulong ako ang kalang timagkian. Kutawag ka na nagbalo ko. Saanan aderi agas na idin. Ayos. Ito lang pala na nagkita ta. Apel din ang pagustuhan. Oh, gumuwagan ka. No din pagustuhan. Day, narabian ka si Mangpal. Nakapanawal dagiti agrin renovate dito'y balay. Nagsweldo ka din, Nana Linda? Ay katuwan Kasta una itiragsak da. Ngamain, na istorya kanyak dagijay a karpintera. Ngay suda ti mang tartarimaan ijay pasdek ngay paparamid ti balikbayan ani Imilay. Anya? Apeng nga rin nga dada dito balay. Imikat da ka nun Tadimat ida paspaswilduan ni Imilay. Wen gayan, Nana. Nakitak ti pastek ang maararamid. Kukuwagahin ni Emily dayjay. Kat ado madagiti trabahador. Ipapaapura na kanu nga raw. Kanayon na kanu ida nga ungtan. Kakayat na nadaras ti panagtrabaho da. Anya? Ay, wundayam. Anya ngay, idasar kaunti pangrabiam raw. Sa anak may mabisi, Nana. Nagankan ija irwar. Ay, inlutuan ka paymat nga raw iti paborita. Pasensya kayo, Nana. Ay, wundayam. Personal launa yun da ito nudamagag. Ang asino ti kadwam. Tadarabian ka si Mangpal. Nana Linda. Konakon ka. Mabasak ka dagiti matam Darius. Di mo ammo ti agulbod. Ngam di mo mat maibalikas iti sangwanak tinagan na. Ay, ibagaken ka Darius. May sangaulag dayjay a babae. Amok nga al-alilawon na kalaang. Tapno matnag ka, iti palabog na. Dito kusina pa iti kahit ko mataramaan. Kan pinturan nyo matan. Good sir, aramidon mi dayta. Anya gayam itahin tinagan mo? Orlan sir.
Sa ti Formanda? O sige, italag ko kan kanti amin, Arlan. Di ka natanagan. Naitid ko ti sweldo yun. Agyaman kami, sir. Baka yun lang tinaimbag ti panagpuspuso na nagtrabahuan mi. Dagiti daduma pa baknang. Naimod da. Nauyong da kay. Agyaman kami unay, Sir Darius. Aday tayo. Dandanin mo ba sa secret code ti hacker? Mabalin ko na makontra ti aramiden na pananghak kadagiti nagdudumang account. Saan ko may turugan tayo ito eh? Aging ka saan ko amalpas. Agda nagminsahe kanya kiti email ko. May sanging box. Lukatak mo niya dito eh. Amang ano nagkapo ka ni Sir Darius. Sana mabali na dito yung agipatulod. Tamangan numahakmanan dito yung account ko. Naamuanan na jay hacker ti secret formula mi. Lukatak langan, tap namamak. Anya dito yung mensahe. Basaik. Isardeng mo ti aramidem apan nakibiyang. Lagi-lagi pun, ada kanyak dagiti ladawan ti girlfriend mo. Amabalin ko nga iwaras iti internet. Uray siya. Balbalagan nakmutan. Saan ka no asumrek itadagiti karpintiraw? Ne, paapay ka no? Agrali da ka daw. Agrali? Karaman ni Arlan? Wala, kakasanaw. Di damat gayam sinusweldoan ida. Kasi damat nga rod ano kasta. Daw, makitam ti aramid dayjay nga emele, Darius. Makitam itan ti pudno a kolor na. Ada nang lokat itiri daw ti apartment ko. Ada simra ka tao. Ipakaamok daw ito'y ka ni Mayor. Umalag ka, madam. Siyak ti adda dito ulit. Sika? Kasano ang nakastrek ka dito eh? Saan ka na misdaaw? Anya ti aramidam dito eh, Raul. Imbaw naklang ti kapsat ko. Nga umay, mangbantay kan ka. Anya? Diyak ka sa pulan ti mangbantay kanya? Kabarbaro dagito yung computer mo dito ya. Di mo pakibiyangan dayta. Oh, sorry. Personal gaya magamit mo dagito eh. Ininstall lang met kadagiti na duma-duma a games ken programs. Tanakita ket awan apulos kargana. Anya? Inan anom? Agyaman ka kid diya. Gapo ta mabalin ka manen a makapag-hack kadagiti computer accounts. Talaga asika, Jeremy? Diskumplyado ka na unay kanyak. Relax ka lang, Emily. Apa yung masapol ngay pabantay na iti kabsat mo? Saan nakamot nga nanwa na? Pantayan na ka lang. Diskartek da ito eh. Narugyakon. Anya? Adda ka din ganansyam itinagtunan. Amangan mo't nulugikan. Tatnoan mo. Malmalpasan ti building ngayon paramid ko. Kita manalayang tipagsayatan na. Taintun panawin nga gapit kan. Naskan nga ibingayan na. Ha! Day tala ti paglaingam. Di naklukwan, Emily! Anay ko, dagiti siya ka. Talaga nga agbayag pala ti panagtalinaed mo dita, Jeremy. Saan ka pa anaimbagan? Di ka muna'y agungungat. Taamangan no maputed dagita sakam. Ay, adapay lang dagiti agral rally ijay. Sumipngatan, ngam di dapay lapim manaw. Aging gaasan amay ito tikid-kid dawon da.
Mapaspasamak mat gayam dagiti kakasta a klase ti rally dito eh. Kunak no jay lang syudad. Ay punno day tabaraw. Manmano ang mapasamak ti kasta ditaon. Ang sigurado at tamatay. Saan? Saan na mabalin na mapasamak dayta? Ay, Darius. Sang-sangwumon ti mismo akalaban mo. Agpanunot ka kumaan na imbag, baraw. Panawan ka dito eh. Sangputan kan tulangan ito malam. Kasta ka di talaga, ti aramido? Masikuran ka din namang kitkita kanyak? Kasapulan na tumatlaeng, Emily. Well, kasapula ka talaga titulong mo. Oh, makita? Dagiti awanan bain? Nagrally dakit din? Amok daytan. Dagiti karpinterom, saan ka di? Well, iso akapilitan na nagbayad ak kadakwada. Dakkel man apo kaw ko day jay. Ibagam lang, nuan niya tikat mo mapasamak. Raul, Jack magustuhan ti tabas ti dila tinangida ulo kadakwada. Orlan tinaganday jay. Di ikan tayo iti pagnakman na. Baka mo ka. Angam kasanon na malawanan mi kat matay? Malawanan mi kunam. Asino ti kadwam amang bambantay kanya? Amamom day jay. Tinabayagan apagtaltalkan ni Jeremy. Ni Tiago? Sa dino tayan na? Di mo ibaga nga damot diti unag di apartment ko. Ha? Jack kaya tigas na? At dalang di tayo gigid. Iso ti mangidandanon kanyak. Kadag iti mapaspasamak ijerwara. May kanya. Kitaam da ito eh. Kitaam da ito picture kan article dito yung magazine. Ni Emily ka di dayta? What? Iso. Uray gayam dito eh. Kat makadandano ng tidamag may naikan ko na. Adda kaabay na. Iti picture na. Sino dayta, ma'am? Isa dayta ti kabarbaro a mayor iti probinsyami. Anya tinakailanad iti artikulo? Puro pamadayaw ti masagsagrap ni Emily gapo kadagiti tulong ana ipangkay na. Mano nga ta ti imbayad na iti nang surat iti daytoy. Sigurado adakkel, ma'am. Di na nga tamo nga adda dagiti nakapending akaso na. Saan siguro nag-research dayta, writer? Pinanunot na lang ng tikwarta ang maited kankwana. Saan na simrek ni Orlan? Dagiti layangan kakadwa na ti simrek. Kabsat! No malpasyo dito salas, itimatan ko sinati sumaruno at tarimaanan niya. Well, sir. Narigat matgayam tagparenovate iti balay. Ngayon kasapulan na ito eh. Dito ititikay ko apag naidan ti pamilya abangunag. Ay, Darius! Ay, Darius! Ay na, dakas adam agparaw. Anya dahi ta naman, Linda? Ay na, sayang gusang dagiti tattao ijay balingkay. Nakay kanumutan ni Orlan. Anya? Nagmalmalaman akong computer ka dito apartment ko? Nalpas mo ka din timbilin ko kan ka? Kinanakmat kan ka. Sakbay nga galas sa itirabi. Natayen ti target mi. Awan pa'y matidamag ko? Nakapoy ka nga rod no kasta. Ha? Umawawag ni Mayor. Hello, Mayor? Anya? Natayan? Mayor! Sino ta ginarami dito na ita? Rumba nga pa imbestigar mo. Diyan kayo tigas tama paspasamak.
Sige, Mayor. Agyaman na kita pa lang ipakaamom. Anya ita? Kontento ka din, madam? Juan, Raul? Anya pa'y dagiti sumarunong nga ramidon ni Emily. Gagayem. Di uliwain na denggan, ti tuloy, tinobela tayo na pauluan. Pala, Ken Rosas! Bala Ken Rosas. Tinapalabas, naibagan ni Darius Ken ni Nana Linda, nga da kayat na panaknakan iti panagbakasyon na iti probinsya, kaya't saan ani Emily tigapuna. Kabayatan na, iti panagparenovate na iti balay, namamon ni Darius ni Orlan ang maysa a foreman. Ditoy, namon ni Darius asaan ida sinusweldoan ni Emily nga agpapaaramid iti dakkalapasdek. At dangarod tinapasamak arali. Gapoy ti dayta, binilin ni Emily Daraul apapatayan dan ni Orlan. Iti may sangal daw, mismon ati mayor, tinangawag kini Emily, kaya't nakunana, anatayan ti may sa lalaki, ngagnagan iti Orlan. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas! Awan nga minti pa nagtalag mo kanyak, ket. Nalinis ka di matlaan, ti inaramid yun. Naruaman ni Tiago iti kakasta. Di mon question na ran ti kinasiglat na pumatay. Okay. Ayabam ni Tiago. Igatangan kayo, iti inuman nyo nga ara. At dalang di tayo igid dayjay. Saan ngagpadpadlaw? Narigaten, numatiktikan dagiti otoridad. Saan kayo ang maawatan, Nana Linda? Agitan mat namin ti panagsangit kan panagsauyo. Anya? Biktima kunayo? Ti porman ti biktima? Kat, nakita da ka din ti bangkay na? Ha? Intin nagdalatan iti rangkis. Iti anya agapo a pinatay da. Anya. O sige nana. Ibagam kini Darius. Aganad kayo dita. Makita, Ma'am Alexandra. Baligi ti formula tayo. Anya ti kahit mo asawan, Michael. Babayan iti code nga naramid ni Sir Darius. Mamonitor tayo ti hacker. Asan na nga, Ma'am mo? Nag-level up ti investigasyon, no kasta? Nagbunga mo't lang ti manon alawas a panagpuypuyat ko, Ma'am. Ita, mabalin tayo ka din amatres no sa dino ti ayan ti hacker? Mabalinin, Ma'am. Matiliw yun, day taa hacker. Nakawag ka, Mat Alexandra. Well, ibagakan ka, Darius. Adda na ang dita probinsya ti hacker. Anya? Sigunday tayo ti panang trace mi ni Michael iti computer. Adda na ang dita ngaglamlamang. Sige, siya kung timakam mo. Sige, bye. Alexandra, mabit lang. Apay, adda pa ibagam. Kwa? Di ka kumagsayang iti oras. Agtignay kan sakbay ang maunan na ka. Aganad ka. Bye. Alexandra, hello? Saan ko na naibagakan ko na tigagara kay baga? Noamumla ko ma, Alexandra. Noamumla ko ma. Anya ti kahit mo agamit? Ibagam lang. Naka-online shopping ak ita. Nagramit ka man iti kalukwan.
Sayang met no jak usaran tilaing ko. Sige. Siya kon ti agpil. Kadwa ma. Bak nang Amerikano ti akin credit card iti usarek. Talaga gayam apag numaran ka, Raul. Sana sayang, ti pa nang bambantay mo kanya. Imbaga kon kan ka. Hala. Agpili kan iti kayat mo. Tay giddan ko iti order ko iti computer. Nalawag ang makita, ma'am. Madama man ang ti panangiwayat ti hacker iti hacking. Credit card manan ti Ponteriana. Adupay dagiti plano nga rami din na. Nga mabilbilangan ti oras na. Kat magupadan dagiti mading aramid na. Mapanak ita iya probinsya. Kasapulan ni Darius ti katulungan na. Nay, dagaya menjagal alay ti basura. Ay mabit lang! Tairwar ko ti basura, may! Ay, agyaman na tadi magas kayo dito balay, may. Pasensya kayo na, tadyak inlokat ti kay. Awan ti problema, nana. Ay, agyaman na ako, Nana Linda, rumara kita. Kasta ka day. Kahit mangal daw ka dito'y balay, wan daw. Agkita kayo manan iti day nga email ay. Adalang nas kanya si Kaswag. Ay, ako ray ka, Darius. Kumit kita matlatan, jay lakay abasurira. Ay, kabsat, apay ka day. Kalaat mo tinanapan. Nana, amoy ka di dadya basurero? Ay, saan? Ang mas daawak laang. Apay ngay. Anya tikit kitaan na ditaw. Kasla sip-siputan na tamag. Kumusta ti kabsat ko dita? Adala dito'y nakum computer. Sana rumrumuan. Ibaga mga ganad. Dahil katiga na yun nga, ibagakan ko, na? May mimbagan mo tandi sugat ko, Emily. Siguro drum laang. Umadani mo tanti panagsublik dita Pilipinas. Anya ti plano. Iti ka nitong adakan dito eh. Plano. Jak plan-planuan dagiti aramidat, Emily. Aramidat latan no adagundaway ko. Nalpas magtantim paaramid ko abil din. Ti pagnegosyo. Anya ko mga negosyo. Computer cafe para kada dagiti estudyante. Can restaurant. Kas lamabas-basa kung ti plano ma. Si Kamat, damagampay laang. Nalipatam ka din, agayam ko ni Mayor. Hindi. Apay ngay nga daman ng jay lakay nga agkulkulektar iti basura. Nakakallo ka Kaslay gagkagara na nga ilambang tiropa na. Apay ngay ang nagsublimanan kat awan matan ti basura may. Aglingadak dito ay at titawa. Tapno di na madlaw akit kitag. Dayjay, agtangan-tangan. Kaslag palpaliw. Imatayon. Agpilay-pilay pa'y. Ay, Diyos ko. Apay nga yakas tao. Ang nervyosak mo taon. Ay, maday, tagparparik na kanya. Ang mga nagpalpalamalaing dadya lakay, Nana. Nakayukit di man. Tila pampanunutan nyo. Ay na. Namindo akong anak kita nga umararubayan dito'y balay. Kasi nung ay tisan nga nervyos. Kasi mat nga agbibihag. Pasirero lang aro din. Pagsuspetsaan nyo pa ilang met. Una, tanay. Kanayon nga agmay-may sahak dito'y balay. Sige. No kasta pumanawak, ilakyo amin atawa ken ruangan. Saan kayo magpastrek no saan yung amam mo? Ay,
Ngam kasanon nga no paltugan nak. Ay nahapaw. Malagip ko lakit nga Roje pinatay da apurman. But nga nyo amin ti bagbagyo. Ay, anya da ito yan ang mapaspasamak dito lugar tayo. Umad ato at talagaan dagiti managdakdakas. Yakayat nga padlaw. Imuray siya. Agdwa-dwa iti dadya basurero. Amo kuno asino daychay. Sino ka ditidak na kamatan? Ni Tiago. Iso lakit di daychay. Kaya't mo asawahin. Di hacker, agraman ni Tiago at dati probinsya. What? Iso nga ganad kayo. Gapot ta kabisado na amin asuli ti lugar dayta a probinsya. Inadal na amin dagiti estratehiya nga aramidan na. Kasta. Uwan gayam. Numalpas na investigasyon. Anya ti plano? Anya klase sa lutsod dayta. May naig ka di iti trabaho? Wano? Personal. Personal. Saan ka di ang mabalin na pagsaritaan ta data? Diyan mo. Nakakonsentrate ak iti investigasyon tayo. Awan pa'y lang iti planok no anyaman ti sumaro na. Apay ano sa lutsod mo dayta? Naipaurnos ko na iti balay. Dito nga minti kahit ko apagyanan. Ibangunag ka pamilya. Napintas dayta ang plano. Makaammo akton iti biyag ko. No, si bibiyag aktumay. Ngamin, awan ti makaibagay ti gasat ti may sangat tao. Lalakang amin na maiwaya ti plano no kabisado ta ti balay ti target ta, boss. Aganad ka lang, Tiago. Laglagi pam. Alinaon pa'y lang dagiti pagiwarnak ti panlakatay, ti foreman. Kaya't kung aminan amalpasan ti amin, boss. Dumanon tanto dita. Aywan kayam. Adda ka din nakakita ken ka asimrek iti apartment? Awan, boss. Amumatan ti sekreto, pagpagnak. Nasken nga awan makamoy ti kaddam dito eh. Amok deta, boss. Kasapulan ti panaganad. Ita, tawan ni Emily. Mabalin ka nga gistambay dito eh. Ngaminton sumangpet. Pumanaw kan, ha? Uwin, boss. Si Kabit, amok amin dagitan. Ala, mangan kan. Kanam amin na kayat mo. Ha? Agrobrupat kan samat, boss. Inak lang agpaspasyar. Sandak mat siguro ang mailasin dito eh. Ag-shade sa ken agkalugong. Talaga saan da kan amalasin, boss? Kaskin ka. Jakla pagarupan. Nalaing kagaya mamang limlimo, Tiago. O sige. Mapan ka ni di kusina. Ket mangan kan. Anya! Diyan mo watan ti bagbagam Jeremy. Natagaring amin unay ti aglawlaw ko. Sa dinong amintayan mo? Dito, Ruan. Nagadong amin dagiti agpala mga ubing dito ay. Kan, araribong bungan da. Hoy! Da kayo! Umatayo kayo man! Nagbabangsit kayo! Unak man, may patpatag mo dagit amarigrigat at tinultulungam. Apay nga pugon mo tida. Anda magpatigaan ti amin, Jeremy? Sana mabaling nga agnanayo na tumultulong ka. Hoy! Da kayo mo, Bing! Di nagsagsagidan! Nagrurugiti na yo! Mabisin kami! Ha! Nangitugot ka kumay ti alcohol at agugas mo, ha? Pumanawak langin dito eh. Agsarita tayo itong madamdaman. Agkulungak pa lang iti kotse. Nagbiyahe ka din ni Alexandra. Uwan, sir? Ket, intugot na ti arrest warrant. Saan ka di? Uwan, sir? Sapay ko ma. Tama iserbidan ti warrant of arrest iti dayjay a hacker. Dakkel a development dito, sir.
Pudno daw ita, Michael. Ngam sayang. Sayang nga talaga. Ha? Anya ti kahit yung asawan, sir? Ni Darius lang kumatikayat ko nga i-build up iti daytoy. Kukuha na ko mati promotion. Ngam, mas pinili na ang makadwa ti partner na. Sir, si Podrugi, kanaging ka na malpas. Dua adalat ako mga agkad-kadwa. Mala, aginong takit di manen, Michael. Nalpas mo ti trabaho. Iswarag-ragsagan ta ti bagita. Onya, nag-enjoy ka kadi ti kasala mabalasang ita eh. Nalaing nagsala. Kaya't na pa yan. Sala kami manin. Nabarte ka ko. Sir, Ala, ito ko mo pa eh. just makakita ang sir. Agpayan. Di pa nakita. At dapat isang abuti ang kaluklukat abir dita sang wanam. Tunak mo. Agawit tan, sir. Sana pa yan na Bartek. Kumusta mo? Nga tanda giti agpartner. Di mo idan pakadanagan. Amudan teraramidan da. Sa bagay. Naitid kumutan. Di kompleto detalye kadakwada. Ay, yak ambaw no sa dinuman ang tinapnapanan ni Darius. Nabatiak manan dito'y ngagmaymaysa. Ngam, awan mat ita, dila kay abasuriraw. Ay, nalabay. Nagbidutak lang ata iti panangipapan. Amangan no talaga abasuriro laang tay jay alakay. Agdadrive ba? Kabayatan ti pan nakisarsarita kan ka, Jeremy. Ato nga mitirumbang alakada kita? May papanit yung negosyo da ita? Wen? Naskan aligal amin. Narigaten no da masirip da nga illegal. Naskan nga agbiliblat ta kanyak ni Mayor. Kunam VIP ka dita? Rambang laeng? Adon tinaitulong ko kadakwada. Okay, good luck iti negosyo. Tsaka mo, no anyan tumat ti plan-plan mo. Kasaritak tupay ni Raul. Nasken nga tinulong kami ti kapsat ko. Aramatag ti kinalaing na iti computer. Makamo ka? Sino nga dati adda abumak ng kadata, Jeremy? Naskan na maamuan met ti internet protocol address ti hacker. Tapno matrace mi ti ayan na. Wen. Sige. Ibagam ta din gag. Yan, sa dino ka dito ayan mo. Natagari kan kaslan na bartek ka. Anya? Kabdom ni Hepe? O sige. Agan nagtingaro dita, Michael. Darius, dayjay ti suspect. Umay ka, asit ka na. Well. Arestado ka. Di ka nagbutbutan. Daytoy na ang apa o tirantami. Awan ta mong kabasol ko. Nagbidot kayo. At the warrant of arrest me para kan ka. Sana mabaling dito eh. Inosente ang iti pagpapasol yung anak. Anya ti mapasamak, iti pan nakarestar ni Raul. Gagayem, di luway na denggen, tituloy, tinubela tayo na pauluan. Bala, Ken Rosas. Nubela ni Elena Nudo, iti madireksyon ken musika. Jonah Rebotazo, may sapay asagot ka na kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, Ken daytoy nga estasyon. Bala! Ken Rosas!